하나 가슴 꾸미시 다오지 화라 화사이 하나 가슴 다오지 화라 махна сауди фарбаси палачлар мен кетердим юмртаеве энди берем анама хызарсын бахайх тахдырда сары барычиде бир яда эки назы кетерди бизешинди юмрта шини опек балабам бахмыз балачлар шин биз уни сег бахмая хызарта жамыз ле кызым ие Бахар, хачтани и чинди, сары сывар. Шимену нухрарам и бахарах. Шиню уджаму за яхару, видно. Корм сум балач хараб. Ягму сэнда. Яғымы сенді қалба. Екі! Қала чықтар басыз, екі денен сарысы чықты әлі. Бұған зозы болып, бұған емірта бұлдың. Сізде де бұлі емірталар бар? Бір еміртадан екі денен көрдіңіз. Балабан сұйлары. Балабан сұйлары. Назисана емірттан суы жау осы, елсе? Суы жау. А біз сарылар пек пішсін, елсе? Пек дегіз. Пек дегіз. Жауыры сөйлем. Оғын екен өсіма. Шыбыртай, шыбыртай. Сен чекіл шыңын, сары яғы. Шыбырмасын сана қызым. Суы жау ле, қызым? Я суы жау. Үстіні тікіранчық тұзлаймыз. Тікіранчық етер. Сон назлы ұзу нақтар керек, оны тұзлар өлі. Бұжағымын деп нақапатты. Енді қойамыз. Сақтығы назлы ұяғы сыжақ. Екі етеде. Маша. Сепейім? Енді назлы ұсынен ешілік істеді өлі, қызым? Е. Данчық жәсеп, ешілік ұсынен. Бақыңыз насын назлы ұзыне аш япты өлі, қызым? Өлі ашыны. Лезетлі екі сарысы. Ғалиба пек лезетлі олачақ. Аш татлы олсын. Ве қойыңыз бізге пек чоқлайки.